Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-agi n wass n ttlata, 10 yennayer 2022, s lferḥ d ameqqran i wen-id-wwiɣ yiwet tḥawact ara d-yawin ladɣa ɣef snat neɣ tlata leḥwayeǧ. Tamezwarut, ad d-nawi ɣef uheggi n terbaɛt n la JSK ar wanda yessaweḍ. Ad d-nawi diɣenni ɣef taluft n Mobilis di la JSK, yella-d wejdid ass-agi normalement. Ad d-nawi diɣenni ɣef yennayer 2973 ara d-yebdun ass n 12 yennayer akini 2023. Yennayer di yennayer, akken qqaren deux en un, neɣ un en deux. S lferḥ d ameqqran ara wen-id-awiɣ akkit d acu leqdicat i d-yettwaheggan, aṭas ara d-yilin ass n 12 janvier akini, ass amenzu n yennayer 2973. Donc, ad nebdut, ma tebɣim, s leqdic n terbaɛt n la JSK, anda tebda ass-akini, dɣa tura akya i d-tessufeɣ terbaɛt n la JSK yiwen welɣu, ma nezmer ad as-nsemmi akkagi, i d-iwwin ɣef le stage akka i ifuken ass-akini. Donc, ẓriɣ ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ akkagi tura. Donc, le stage i ifuken akkagi ass-akini, akken d-tenna terbaɛt n la JSK, icba-d Rebbi sɛiɣ un petit problème dakini. Muhim, ad wen-t-id-ɣreɣ, umbeɛd ad nuɣal ɣur-s. Donc, tenna-d terbaɛt n la JSK, la première phase de préparation hivernale i yettwaxedmen di Tizi Wezzu, tfuk di tṣebḥit n wass-akini, umbeɛd 9 ayyam n leqdic, ṣṣbeḥ tameddit. Ɣef wayakini, umbeɛd imi tfuk la séance d'entraînement i d-yellan ass-akini di tṣebḥit, fkan i yimyuraren sin wussan akken ad ruḥen ad steɛfun, donc, umbeɛd ad uɣalen ass n lǧemɛa bac ad rzun ɣer Antalya, Antalya, akken s-qqaren, di la Turquie, anda ara xedmen yiwen stage dinna ara idumen 17 wussan, ɛla ḥsab akka t-id-tenna la JSK dakini deg ulɣu-yakini. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ. Normalement ad d-yali, ur ẓriɣ ara d acu n uɣbel i yellan. Dqiqa kan, imahat ad t-id-nessali. Voilà, voilà, yuli-d, il est là, il est là, voilà. Hata d acu i d-tessufeɣ waḥed n 10 dqayeq uqbel i d-tessufeɣ la JSK, donc, ayakini. Mais bien sûr, akka d-tettwalim, donc ad ruḥen ad reyḥen yumayen, umbeɛd ad d-uɣalen ass n lǧemɛa, donc ad reyḥen azekka, slazekka, larebɛa akked lexmis, u ad d-uɣalen ass n lǧemɛa bac ad rekben di tmesrifegt, ad ruḥen ar Antalya. Antalya, ad wen-tt-id-sekneɣ anda teṣbeḥ, ha-tt-a di la carte, tmurt n la Turquie, Antalya, i d-izgan seddaw n Konya, ugar n Konya d Izmir, d yiwet n temdint i d-izgan rrif n lebḥer, lebḥer la Méditerranée, bien sûr, donc di tmurt n Tturk, ar dihina ara terzu ass n lǧemɛa, bac ad xedmen le stage n 17 wussan dihina. Voilà d acu i d-tenna terbaɛt n la JSK, confirmé-d lexbarat i d-yeffɣen déjà uqbel. Donc, ma d ass-akini, di tṣebḥit seddaw n wagu n tṣebḥit dagi i temdint n Tizi Uzzu, i xedmen yimyuraren n la JSK les entraînements, akka d-tettwalim, donc, xedmen les entraînements di tṣebḥit-akini, akka d-tettwalim, ttṣawar-akini wwin-tent-id s ttawil n capture d'écran, yiwet la vidéo i d-texdem la JSK, on n'a pas le droit ad nawi la vidéo. Donc, newwi-d kan akka ttṣawar-akini, voilà, akken ad d-twalim d acu wagi. U diɣenni, d acu i d-yettbeggin wayakini, yettbeggin-d belli tarbaɛt la JSK wwḍen-tt-id les équipements-nni n Hummel, voilà, l'équipementier ajdid, tarbaɛt la JSK, tettwalim Hummel i d-yekteb dihina, deg idammer, di llebsa-nsen en général. Donc, voilà, u fkan-d di la photo-yakini, nnan-d atmosphère détendue, résurrection attendue, le sous-titre-agi d nutni i t-id-yewwin, mačči d nekk i t-id-yesnulfan. Voilà. Donc, la JSK, mlalen-d ass-akini, nwala qwan yimyuraren, balak llan wid imahat les blessés, akked wid diɣenni imahat yesɛan iɣeblan, akka Uqasi, akken teẓram, wwi-d fell-as une vidéo ṣṣbeḥ-akini, axaṭer hedren-d fell-as di compétition, anda i d-yenna Uqasi, boycotter, effectivement, yeboycotter, amek i s-qqaren, les entraînements, ad t-id-nwali dakini, d acu i d-yenna Uqasi di compétition. Yenna-d: j'ai boycotté pour mon argent, ɛla ḥsab akken d-yenna Uqasi, ma drus 22 n wagguren ur yettwaxelleṣ ara, yiwen useggas di lɛahd n tnemhalt iruḥen, ɣef uqerruy-is Crif Mellal, u daki di lɛahd diɣenni n tnemhalt akini n Yazid Yarican, diɣenni ur yettwaxelleṣ ara. Yeɛjeb-aɣ ayakini, ma dɣa d ṣṣeḥ. Certainement d ṣṣeḥ, ur umineɣ ara amyurar am Uqasi ad d-yini leḥwayeǧ akini ma yella ur d-ḍrant ara. Balak ttaken-asen kan les primes, comme Uqasi, umbeɛd les salaires, ruḥ kan s leɛqel, ṣber, ṣber, mais 22 mois, c'est un peu beaucoup, icebba-d Rebbi, ur ilaq ara ayakini ad d-yeḍru. Uqasi yenna-d, akka d-tettwalim dakini: je n'ai pas touché le moindre salaire depuis 2 ans. Avec l'ancienne et l'actuelle direction, le club me doit plus de 22 mois de salaire. Je ne pense pas qu'il y ait un joueur dans notre championnat capable de résister à cette situation, i d-yenna Yuba Uqasi. Voilà, malheureusement, lḥala, gar lḥalat akk i deg tella la JSK. Neḍmeɛ kan tura, bien sûr, ar zdat Mobilis tamezwarut, ad nkemmel kan d acu d-yenna Uqasi, yenna-d: ur zmireɣ ad kemmleɣ akka, ad xeddmeɣ baṭel, je ne peux pas continuer à travailler gratuitement pendant que des joueurs qui ne sont même pas compétitifs sont régularisés. Je n'accepte jamais ce deux poids, deux mesures pour mon retour aux entraînements. J'exige des éclaircissements de la direction, sinon je vais récupérer mes papiers. Donc, Uqasi, ma yella ur tehdir ara tnemhalt la JSK, yesmuddu ara abrid n rrḍa gar-asen, ad iruḥ ad yawi les papiers-ines, u ad ittixer di la JSK, u la JSK sera obligée ad txelleṣ akken yebɣu yili lḥal, teẓram leqwanen n football akka i leḥḥun. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt n Uqasi, yiwet temsalt gar temsal i tesɛa la JSK. Llan imyurar nniḍen ahat i yellan di lweḍɛiyya-yakini, ɛla ḥsab akken i d-yenna, yenna-d ad ilin waḥed tlata imyuraren diɣenni i yellan di lḥala akka am netta. Ayakini neḍmeɛ tura Mobilis ara d-ikecmen ɣer la JSK ad tefru timsal-akini. Dɣa ass-akini yeffeɣ-d wawal belli Mobilis dayen ad d-tekcem ɣer la JSK. Uqbel ayakini, Ayt Mulud yewwi-d awal di compétition ass lḥedd iɛeddan, yenna-d c'est officiel, ulac akk lehḍra deg-s temsalt-akini, ha-t-ah d acu i d-yenna, Mobilis est officiellement l'actionnaire majoritaire. Meɛna, am i d ass-akini, waqila ad d-nini, tura ɛla kulli ḥal les sources anda d-newwi l'information i d-yeqqaren belli Mobilis ad yili tewwi 75 ɣef 100 les actions n la JSK, nwala-t-id di les pages officielles n, amek i s-qqaren, les pages officielles n snat tilizriwin, yiwet tilizri n El Hayat TV, donc El Hayat TV, ad tt-id-nwali dakini, neɣ El Hayat TV, neɣ El Hayat TV, akka d-tettwalim dakini, le conseil d'administration de la société Mobilis accepte d'acheter 75% des actions de Chababat El Qabaïl. Donc, akka i t-id-nnan dakini, taki d yiwet tilizri, quand même, elles sont crédibles, ma ur umineɣ ara ttawint-d lexbarat ur iṣeḥḥan ara. Bilad TV diɣenni tenna-t-id, tewwi-t-id akka di la page officielle-ines, u mebla ccek, imi ahat wwin-t-id di l'antenne diɣenni. Donc, c'est la même chose, 75%, niqal tella-d lehḍra ɣef 80%, taggara 75% ara d-yilin, donc, ara tesɛu Mobilis di la société, la SSPA, la JSK. Ad smektiɣ kan belli la JSK tesɛa sin yexxamen, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, deux structures. Tesɛa la structure, la SSPA, c'est la société de gestion, yettjirin l'équipe, yettjirin maṣaleḥ n l'équipe, u tella l'équipe de football, hein. Ma d CSA, nettat tettjiri les disciplines nniḍen, meḥsub am wakken CSA tewwi, twerret-d l'association sportive n la JSK n zik, d tinna i d laṣel, yeɛni, n la JSK, d tinna, d'ailleurs, d nettat ara yeṭṭalaben lḥeqq ɣef l'usage du logo n la JSK, isem n la JSK, patrimoine n la JSK, axaṭer la société terza-d di 2010 d asawen. Donc, voilà d acu i d-yeffɣen, pour le moment, bien sûr, c'est sous toute réserve. Ad nerju ar zdat amek ara d-ibin, ma yella ad d-yettwakonfirmi ayen akka i d-yeffɣen ass-akini. Melmi d-ikonfirmi, bien sûr, ula d nekkni ad t-id-nawi, ad t-id-nkonfirmi dakini. Voilà, donc, d acu ara d-nini dima ɣef la JSK, neḍmeɛ, bien sûr, ad d-tuɣal teǧhed, axaṭer diɣenni ur tettut ara, la JSK attan deg umkan n diri. Deg umkan n diri, bien sûr, ad d-smektiɣ kan le classement-ines actuellement, le classement n la JSK, diri-t, diri-t nezzeh, d wakini akka tettwalim. La JSK risque gros, attan deg umkan wis 15. Ilaq ad d-tuɣal, ad d-tuɣal teǧhed mliḥ, mačči teǧhed kan, ilaq ad d-tuɣal teǧhed mliḥ la JSK bac ad d-teffeɣ i la zone rouge-ina, la zone 15, 16, 14, 13, ilaq ad d-tali s lemɣawla diɣenni. Acuɣef? Axaṭer ma teqqim arma d les dernières journées, les dernières journées, yeqwa diɣenni les jeux de coulisses neɣ jeux de coulisses neɣ trafic neɣ les ventes de match, et cetera, et cetera. Aznuzuy les matchs, aznuzuy, voilà. Donc tinna ad yeṣɛeb i la JSK ad terbeḥ timliliyin-ines, xas ad terbeḥ, tiyiḍ zemrent ad xedment, yezmer ad d-yili, yettili-d wayagi, ɛla kulli ḥal, la fin de la saison, kul yiwen amek yetturar, kul yiwen d acu lmaṣaleḥ-is, bac wa ad yeqqim, wa ad yerbeḥ, wa ad yuɣal ar deffir, wa bac ur yettuɣal ar deffir. Donc ilaq dès akken kan ara tebdu tilɣuɣa deg uḥric tuɣalin, ur ilaq ara la JSK ad ttruḥunt tneqqiḍin dakini di Tizi Wezzu. Surtout daki Tizi Wezzu ilaq ad terbeḥ akk timliliyin-nnes. Teslam-as d acu i d-yenna Ayt Judi la dernière fois. Yenna-d xedmeɣ leḥsabat, yenna-d ilaq au moins ad terbeḥ tlata timliliyin akk daki n Tizi Wezzu, wa d-ternu au moins rebɛa les matchs nuls berra, bac akken ad teffeɣ i la zone akken ideg i tella tura. C'est vraiment, neẓra amek i tessaweḍ terbaɛt la JSK lḥala-yakini. C'est parce que, bien sûr, il y a une mauvaise gestion sur le plan sportif. Tura, ayen yeɛnan la gestion nniḍen, ur neẓri ara amek i ddant tlufa. Kul yiwen yettarra llum ɣef wayeḍ. La nouvelle direction tettarra llum ɣef l'ancienne direction. Ladɣa ayen yeɛnan ṭṭlabat. Takini, dɣa tin iɛeddan teqqar-ak nekkini, je suis clair et net, il faut assumer, il faut assumer, truḥeḍ ad teṭṭfeḍ la JSK, il faut assumer, ilaq ad tqableḍ iɣeblan, akken yebɣu yili. Donc, mais sur le plan sportif, c'est un échec, un échec annect i leɛmer i d-yeḍra i la JSK lḥala-yakini, acuɣef? Les joueurs, les recrutements, lexlaṣat n les joueurs, aɛeṭṭel deg-s, les conflits gar les joueurs, gar wid yettwaxlaṣen, gar wid yettwaxlaṣen mliḥ, gar wid yettwaxlaṣen ciṭuḥ, gar wid i d-yeṭṭfen idrimen, gar wid ur d-yeṭṭifen ara, comme Uqasi twalam yeqqar-awen, ɛamayen, pratiquement 22 mois, ur yettwaxelleṣ ara, amek i tebɣiḍ ad yurar umyurar akkagi? Donc, il est urgent tura, Mobilis mi d-truḥ, neḍmeɛ ad tqabel akk tilufa-yakini, u ad testabiliser mliḥ l'équipe rapidement. Ad nini kan diɣenni Mobilis, c'est une, nekkini, honnêtement, ad t-id-iniɣ, en tant qu'observateur, au-delà de lḥaǧa n supporter, nekkini win ibɣan yeṭṭef-itt la JSK, lmuhim ad tt-yexdem akken ilaq. Amer d-yerza wabɛaḍ nniḍen, yewwi-d ttawilat bac ad iqabel, ad ixdem tarbaɛt akini, ad tt-nṣeffa, xas yak iɛin Rebbi, y a pas de problème. Truḥ-d Mobilis, c'est une société n ddula, d lɛali-tt wiyaḍ akini, tirebbuyaɛ akkit, akken teẓram, la JS Saoura, CSC, l'USMA, CRB, Lmuludya n Lezzayer, sɛant tikebbaniyin, ça va, selkent iman-nsent, atenta tura ttstabilizint, ttuɣalent mliḥ. Ay rnu diɣenni ar zdat, ad imuqel yiwen ar zdat, d acu i d-itteddun, tetteddu-d la Super Ligue africaine. La Super Ligue africaine ad d-tawi lxir ameqqran i la JSK ma tekka-d deg-s. Icebba-yi-d Rebbi d'ailleurs, d ayfi Mobilis tebɣa ad tbeddel la JSK, mebla ccek imahat yella ufus n ddula bac ad tt-ɛiwnen, ay xaṭer ad d-tawi lxir i Mobilis, ad d-tawi lxir i la JSK, imyuraren n la JSK, et cetera, et cetera. Xaṭer nesla-t di les responsables n les articles i d-yeffɣen di la CAF, i d-yeqqaren la Super Ligue africaine, niqal ad tt-xedmen i l'Europe, i l'Europe walan, dans l'immédiat ur ssawḍen ara ad xedmen Super Ligue, xaṭer qwan les matchs, qwant les compétitions ɣef les joueurs-nsen, ur ǧǧan ara la FIFA ad tt-texdem, neɣ l'UEFA, ur tt-ǧǧan ara ad tt-texdem. Nnan-as ad tt-nseyyi di tmura n Tefriqt, di tmura n Tefriqt, imi ad xedmen Super League anda ad d-kkint 8 ar 12 trebbuyaɛ au niveau du continent, c'est un championnat des meilleures équipes africaines. Ma tekka-d la JSK deg-s, aṭas n yedrimen ara tt-id-ikecmen. Idrimen-nni ad ten-id-tawi, ad ttrekrutin les meilleurs, les talents, les meilleurs joueurs. Umbeɛd dinna, ad zemren s ttawil n yedrimen ara d-ikecmen, ad xedmen le centre de formation, ad formin les joueurs, ad ten-ttbeddilen trebbuyaɛ à l'étranger. Donc, c'est très intéressant, intéressant pour la JSK, intéressant i Mobilis. Mobilis ur umineɣ ara ad d-truḥ ad tḍegger idrimen-is kan akka. C'est parce que il y a des projets ara s-id-yawin lxir. Ur tettu ara diɣen Mobilis ma truḥ-d, truḥ-d bac ad terbeḥ. Truḥ-d bac ad terbeḥ di la JSK. Mazal rien d'officiel, officiel, ass-agi yeffeɣ-d belli c'est officiel, mais sɣur Mobilis, i la page Mobilis ulac acu i d-yeffɣen, i la page la JSK ulac acu i d-yeffɣen, ar tura, ar lweqt-agi i wen-d-xedmeɣ direct, mais yetteddu ad tt-officialiser, c'est une question de procédure i d-icebba Rebbi nekkini, gar-aneɣ kra n wussan, Mobilis ad teṭṭef, ad tbedd ɣer terbaɛt n la JSK. Lfayda n Mobilis di la JSK, diɣen, c'est le grand public i tesɛa la JSK. Ah oui, azekka Mobilis, lketṛa n yimsebɣiyen n la JSK, mi ara walin Mobilis tbedd mliḥ ar la JSK, u tettawi-d de bons résultats, ur umineɣ ara yiwen ad yeqqim ur d-yettaɣ ara une puce n Mobilis. Ad tt-id-aɣen akk wid iḥemmlen la JSK, gar-asen nekkini, ma walaɣ de bons résultats, ad d-aɣeɣ yiwet neɣ snat akk-ya. Voilà, pourvu kan ad tbedd mliḥ ɣer la JSK, ad d-awin imyuraren n lɛali, u ad tturaren akken iwata, akken ilaq, d wakini i nettqellib. Donc voilà, ur ttɛeṭṭileɣ ara, donc, plus ɣef wayakini, d acu ad waliɣ di le Top Chat, llan wid i d-iwwin awal dakini, ad waliɣ quand même d acu i d-tennam. Ɛli, ad bduɣ s wid yellan i ukessar akk-ya. Yenna-d, yekteb-d, yenna-d lekdeb, il y a aucune communication officielle, mais communication officielle d ass-is ad d-teffeɣ. Voilà, d acu nniḍen, d acu nniḍen? Yadda Saɛid, azul, mselxir fell-awen akken ma tellam. Waɛli At Waɛdiya, est-ce que c'est officiel? Bon, c'est officiel, nniɣ-awen-id, apparemment, imi ara waliɣ les pages officielles, les chaînes de télévision, ur umineɣ ara elles vont prendre le risque ad d-ssufɣent lexbar am wakkini, twayam Lḥayat TV akked Lbilad TV, ur umineɣ ara belli ad d-awin lexbar am wakkini, alors que c'est faux. Diɣenni, acḥal ayagi i wen-t-id-nniɣ, nniɣ-awen nekkini, i leɛmer i sliɣ, i leɛmer i sliɣ tamsalt ad yili yiwen d asponsor, d asponsor n ḥedd trebbuyaɛ, d Lmuludiya neɣ d l'USMA, neɣ ad yili c'est un sponsor, ad iruḥ ɣer wennar n terbaɛt, ad iruḥ le DG n terbaɛt, ad iruḥ ar dinna, ad yehder d les joueurs, ad ten-yencourager, ma yella il n'y a pas quelque chose de vrai dans le, donc, deg ukeččum n Mobilis ɣer la JSK, teẓram akk, twalam les images, donc, ur umineɣ ara d akellex akkit ayakini. Cebba-yi-d Rebbi d lḥaǧa iṣeḥḥan. C'est une question de procédure. La procédure, c'est une société, transfert d'actifs et de passifs gar les sociétés, ilaq ad tebɛent lqanun amek i d-yella. Ça prend des délais parfois. D acu, imḍebbren zemren, ils peuvent anticiper. Tura d acu les conséquences? Les conséquences au niveau de la JSK, ur umineɣ ara tarbaɛ, ur umineɣ ara Mobilis, ma tekcem-d ɣer la JSK, ad teǧǧ, aṭas, wala aṭas les supporters i d-yeṭṭalaben bac ad truḥ la direction aki n la JSK. Aṭas n wid i d-yeṭṭalaben, qqaren-d ilaq ad truḥ, ay axaṭer texfeq di leqdic-is, ay axaṭer terra la JSK deg yiwen umkan n diri, à la 15e place, imi ifuk uḥric amenzu n tilɣuɣa. C'est grave. Donc, ur umineɣ ara d-tili ḥedd akkagi, une direction akken yebɣun, nniɣ-awen, imahat asmi d-ruḥen sɛan nniya bac ad xedmen, ad qeɛden, ad rebḥen, ad uqmen, taggara ur ssawḍen ara. D ayen i sen-tefka tmusni imahat, d ayen i sen-tessaweḍ lḥala diɣenni i d-ufan la JSK, d wamek diɣenni lḥala, iɣeblan i d-ssafen, iɛekkiren i d-ssafen zdat-sen, mais c'est un échec, nniɣ-t-id, ɛawdeɣ-t-id plusieurs fois, c'est un échec sur le plan sportif. Ur umineɣ ara Mobilis ad teǧǧ la direction actuelle, bac ad teǧǧ ccher, cehrayen, imahat ad tbeddel, icban Rebbi ad tbeddel la direction akini. Acuɣef? Axaṭer ur tizmir ara Mobilis, ma d nettat i yeṭṭfen tarbaɛt n la JSK, ad teǧǧ la direction akini, qui est, on peut plus, akken qqaren, qui est impopulaire avec les résultats akini, elle est impopulaire. Bɣut neɣ agit, Allah ɣaleb, akkagi, la direction actuelle, elle est impopulaire. Donc, ur umineɣ ara takebbanit Mobilis ad teǧǧ la direction akini. D acu, ad s-tefk kra n lweqt, il faut aller, akken qqaren, s leɛqel, s leɛqel. Ayama tkalmi cwiya ddeɛwa, ad uɣalen tura di le stage, ad uɣalen ɣer tilɣuɣa. Donc, juste après, imahat ad tbeddel la direction la JSK, ad d-awin imḍebbren nniḍen, quand même Mobilis, c'est une société nationale, ikecmen les technologies, la gestion, sɛan wid yeɣran, wid ifehmen, wid yettwalin mebɛid. D acu kan, sur le plan sportif, imahat Mobilis ad tɣer i kra n wudmawen n la JSK izemren ad d-fken afus n lemɛawna i la direction ara tesṭali. Donc, sur le plan technique, sur le plan sportif, d lɛali-yas ad d-tawi akka imyuraren iqdimen n la JSK, les entraîneurs iqdimen n la JSK, nebder-iten-id acḥal d abrid, yella Ɛli Fergani, yella Mennad, yella Sayd Musa, llan wiyaḍ, ɛla kulli ḥal, mais wikini meɛrufit surtout, aṭas n wid yettinsistin ɣef Sayd Musa, llan wid d-iqqaren diɣenni, surtout Ɛli Fergani diɣenni, akked Ǧamal Mennad, d lɛali amer ad ten-id-rnun comme conseiller di la direction n la JSK i d-itteddun, takini bien sûr ad truḥ, tin i d-itteddun, ad ilin des conseillers yeɛnan la gestion, idrimen, ayen nniḍen akkit, winna c'est autre chose. Winna tezmer Mobilis ad tqabel ḥaǧa n yidrimen, ḥaǧa n net. Donc, voilà. Ad d-iniɣ kan wid yebɣan ad d-ssiwlen, wid yebɣan ad d-ssiwlen, ilaq ad ssiwlen s ttawil n Viber. Viber, on appelle vidéo. Ma bɣan ad d-awin awal, il n'y a pas de problème. D acu, avec appel vidéo, anda nezmer ad ten-id-nesɛeddi, wa ad d-inin ṛṛay-nsen. Donc, voilà d acu kan ara d-iniɣ. En attendant ad d-isiwel wabɛaḍ s ttawil n Viber, aql-aɣ dakini, uḍan ad d-, ma yebɣa wabɛaḍ ad d-isiwel s ttawil n Viber, aql-aɣ yid-wen. Tura ad nuɣal ɣer le troisième sujet d Yennayer, bien sûr. Yennayer, yebda leqdicat, bdan leqdicat dakini di lwilaya n Tizi Wezzu. Dɣa llant même tudrin anda bdan lewziɛat neɣ timcerḍin, timcerḍin akka tettwalim, beṭṭun aksum, zellun izgaren, umbeɛd beṭṭun aksum. Donc, voilà. D acu i d-yettilin diɣenni, les activités, aṭas les activités i d-walaɣ, rziɣ ɣer wexxam n yidles Mulud At Mɛemmer, dagi n temdint n Tizi Wezzu, ufiɣ dinna yeqwa leqdic, les expositions surtout, ayen yeɛnan akked l'artisanat, plus llant des conférences, u diɣenni ad d-yili ccna, bien sûr, dihina, akka ciṭuḥ, ad d-nawi d acu i d-heggan dihina deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer. Tzemrem ad terzum la page-nsen, la page la Maison de la Culture Mulud Mɛemmri, ad tafem un large programme i d-heggan yimḍebbren n, Saɛid i d-yessawalen. Azul a Saɛid. Azul a Saɛid. Ala ɛeslama-k. Azul. Azul, ɛeslama-k. Amek i tettiliḍ? Ɛeslama-k, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. I kečči, ça va akkit? Ça va, wallah, ça va bien. Eh ben, lḥemdullah. Ça va, ça va, même ça va. Eh ben, très bien. Surtout ma yella terreprend JSK, il est très, très bien. Inchallah, inchallah, il va reprendre. Nniɣ-ak. Oui. Inchallah. Avec Mobilis, avec Mobilis, inchallah, ad tuɣal ɣer umkan-is n zik-nni. Absolument, inchallah, inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Voilà. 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 Voilà, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, c'est-à-dire, wigi-agi i k-yeqqaren akka Mobilis d lekdeb, wigi-agi, je sais pas amek akken ara k-d-iniɣ. Parce que ulac, il y a pas de fumée sans feu, akken qqaren akken. Et bien sûr, bien sûr. Parce que les télévisions i d-nnan, ça veut dire ɛelmen, ẓran belli d ṣṣeḥ. Et bien sûr, quand même. Dinna, la direction-nsen, qeblen, on est 75% des actions. Oui. U ncallah, juste ad xedmen lekwaɣeḍ-nsen kan, les registres de commerce, lḥala akked les statuts, lḥala akked, ils vont prendre en main la JSK. Voilà. Eh, c'est comme ça. C'est une question de temps. C'est une question de temps. Les procédures, akka i leḥḥunt, bien sûr. Voilà. Akka i leḥḥunt. Ncallah kan, ncallah kan ur ɣellṭen ara d les joueurs ara d-awin, ad d-awin les joueurs lɛali ara d-fken afus, ncallah. Oui, oui. Voilà. Mačči n'importe lequel i d-awin, ilaq ad recrutin vraiment des joueurs i yellan de qualité. Voilà. Oui, oui. Ncallah. Le problème, ma ad afen les joueurs. Ncallah ad afen, ad afen, ad afen les joueurs. Wallah. Ad afen. Llan widak ur nxelleṣ ara les clubs-nsen. C'est-à-dire, c'est des bons joueurs, umbeɛd ur xellṣen les clubs-nsen, bɣan ad beddlen abrid, ad beddlen, ils vont changer d'air. Donc, widak-nni ad ten-contactin, ad ten-id-awin, ad ruḥen à la CRL-nni kan, ad sen-d-fken la libération, ad d-asen, y a pas de problème. Oui, eh ben, très bien, ncallah. Llan, llan, ad ilin. D acu, bnadem ilaq ad iḥewwes mliḥ, ad iḥewwes mliḥ, d aya. Oui. Balak à l'étranger. Xaṭer ma la yawn, même à l'étranger, ad d-awin les immigrés, les immigrés, llan les immigrés di berra, daɣen, itman ad d-awin. Teẓriḍ, a Saɛid, nekki d acu i ttagadeɣ? Teẓriḍ d acu i ttagadeɣ? Ttagadeɣ ticki akken ara k-inin ad d-nawi un joueur à l'étranger, neɣ ad d-awin i Tunes, xas yenna-d yiwen, Tunes, c'est pas l'étranger. Yiwet la blague meɛruft zman. Yiwen i taddart, yiwen i taddart, ad k-tt-id-ḥkuɣ, a Saɛid, ad tt-id-slen même wiyaḍ. Nniɣ-ak yiwen i taddart, yenna-yas, anda txeddmeḍ a mmi? Yenna-yas, xeddmeɣ i lɣerba. Yenna-yas, anda lɣerba? Anta tamurt? Yenna-as, i Tunes. Ah, yenna-as lɣerba i Tunes. Parce que teqreb Tunes, Tunes, Ɛennaba. Donc, imi ara d-awin les joueurs i Tunes, tiswiɛin, tura, lxuf, les recrutements, les joueurs, ticki akken ad d-awin un joueur, ad tafeḍ il est blessé, yesɛa une grave blessure, neɣ yeqqim 6 chur ur yurar ara, dinna c'est un vrai problème. D wagi i d le problème, neɣ xaṭi? C'est un problème, non, c'est un problème. Normalement, llan les services médicaux, normalement, ṭṭebbat, les spécialistes, ilaq ad ɛeddin ar ɣur-sen, ad ẓren qbel. Oui, ilaq un contrôle médical. Oui, oui. Voilà, le contrôle médical, ad iɛeddi ar ṭṭbib n wul, ar ṭṭbib nniḍen, wakan akkit les maladies nniḍen akkit. Oui. Dinna, ils vont détecter kullec. Absolument. Llan les moyens tura, mačči am zik. Oui. Voilà. Ilaq ad yili le contrôle très strict i temsalt-akini. Voilà. Hadi hiya. Voilà. Voilà. Bon, nekkini luleɣ le 12 janvier, i luleɣ juste le jour-nni n yennayer. Amek? Ur k-sliɣ ara mliḥ. Nniɣ-ak, nekki luleɣ le 12 janvier, l'anniversaire-inu le 12 janvier. Ah, ilaq ad k-neqqar yennayer. Voilà. Axaṭer ma ilul yiwen, ma ilul yiwen i Lmulud At Saɛid, sawalen-as Lmulud. Wa kečč tluleḍ yennayer, ad k-nessawal yennayer. Voilà. Normalement, voilà. Eh ben, très bien. Dda Muɛaz, ad k-d-iniɣ yiwet la blague, ma c'est possible. Bien sûr, bien sûr. Sawaḍ ɣur-k. Nniɣ-ak yella yiwen. D argaz yesɛa arraw-is, bien sûr. Yiwet tmeddit kan akka, yiwi apaki n leḥlawat. Mi yewweḍ s axxam, ferḥen warraw-is. Nnan-as, bien, atan baba-tneɣ yewwi-aɣ-d lḥelwa u kullec. Umbeɛd netta amek i s-yenna, yenna-yas, bac akken yiwen ad s-fkeɣ apaki-agi, ilaq ad yili netta ɣer ṛṛay n yemma-s. Oui. Yettsemma, ma as-tini yemma-s xdem kra, ilaq ad tt-yexdem, ur tt-id-yettkontrari ara. Absolument. Oui, oui. Umbeɛd yenna-yas, ay arraw-iw, anwa deg-wen ara tt-yawin? Nnan-as, d kečč a baba ara tt-yawin. Ansi meɛnen? Parce que, axaṭer ur ttkontrari ara yemma-tsen. Iberru kan i yimeẓẓuɣen-is. Voilà. D lɛali, yemɛen, yemɛen. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, a Saɛid, la blague-agi-nni, wala lɛali-tt. Tanemmirt-ik. Voilà. Merci beaucoup. Saḥit. Aya, beslama. De toute façon, mreḥba s Mobilis. Oui. Voilà, lḥemdullah ya Rebbi, mi d-tusa ccarika-agi n Mobilis, ad teffeɣ JSK, ad tt-id-tekkes akk deg lmacakil akkit, ncallah ya Rebbi. Absolument. Ils vont revenir, ncallah, ils vont revenir. Ncallah, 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 kan ur ɣellin ara. Voilà. Absolument. Ncallah, ɣla ur ɣellin ara, ncallah, ncallah. Ncallah. Akken qqaren akkenni, imeqqranen hellken mi ur ttmettaten ara. D ṣṣeḥ. Absolument. Voilà. Eh ben, ncallah, d ayen i nettmenni. Ncallah, ya Rebbi. Ya, akken ihi tura, am Jafid, win yebɣan ad d-isiwel daɣinna. Tanemmirt-ik. Voilà. Akken bonne soirée. Bonne soirée, bonne année. Oh, Dda Muḥend Saɛid, ur ttɛeṭṭil ara bac ad txedmeḍ kra akkagi, ad txedmeḍ, ɣas-ken kan udem-ik akka ad t-nẓer, fiḥel ad d-nini ma llan kra yellan akka-yini. Au moins, c'est-à-dire ad k-nẓer akka-yini, de temps en temps akkagi. Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi. Merci beaucoup, a Saɛid. Tanemmirt-ik, aya. Slama. Aya, ad ken-iɛan Rebbi, au revoir. Jmaɛin, saḥa. Slama. Saḥa, slama. Tanemmirt i Saɛid deg At Wertilan i ɣ-d-issawel, tanemmirt-ik, ad k-iɛuzz Rebbi a Saɛid. Ça fait plaisir, ula d nekki. Ussan-agi iɛeddan, cwiya ɛyiɣ kra, u diɣen i tenqes cwiya l'information. C'est pour ça ur d-qqimeɣ ara yid-wen. D ṣṣeḥ, d acu, ttceggiɛeɣ-d akka tiswiɛin, petite vidéo pour dire belli aql-iyi daymen yid-wen, ladɣa wid i d-ittɣiman yid-neɣ, donc, Tiswiɛin diɣenni tettili la connexion diri-tt, akka am tura dɣa, tella une mauvaise connexion ass-akini dakini ɣur-i. C'est un vrai problème. U diɣenni, nekkini, ad lummeɣ fell-awen, ladɣa wid i d-ikeččmen, i d-isɣiman yid-i dakini, amer lebɣi ad txedmem j'aime. Ah, ya, tekkim akkagi ɣef winnat-nni, bac ad d-yeffeɣ le signal, ad twalin un maximum de gens le direct i d-nxeddem. Donc, acu awen-iniɣ, tezmer ad truḥ la connexion à tout moment, aql-aɣ akkagi dakini, lḥala, la connexion tbin-iyi-d tesɛa kra n lmacakil. Voilà. Ad kemmleɣ kan ɣef Yennayer, en attendant ma d-issiwel wabɛaḍ, wi bɣan ad d-issiwel, aql-aɣ dakini. Yennayer, d acu n leqdicat i d-ittilin? Nniɣ-awen-id deg uxxam umezgun, dɣa deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, aṭas n leqdicat i d-ittilin, gar-asen yella, amek i qqaren, tafaska tadelsant n wurar n lxalat. Donc, tafaska-yakini tebda ass n 9 alamma d ass n 11 janvier-yakini, d tirebbuyaɛ n lxalat, tudrin, lḥaqiqa, yiwen n lweqt xeddmeɣ akka pour une chaîne de télévision, aṭas tulawin i d-iqqaren, ur ilaq ara ad teqqarem lxalat. Acuɣef lxalat? Llan kra fehmen-tt lxalat, meḥsub xellunt-tt. Akka i tt-fehment kra, nnant-d ilaq ad teqqarem tulawin, tulawin, ur teqqarem ara lxalat. Walaɣ dagi tafaska tadelsant n wurar n lxalat. Voilà. Amer lebɣi, tafaska tadelsant n wurar tulawin. Urar tulawin. C'est vrai, la chaîne 2, asmi d-krin l'émission-nni Urar lxalat, qqaren-as Urar lxalat. Mais rien n'empêche ad as-semmin, puisque tafaska tura, ad semmin Urar tulawin. Voilà, n wurar tulawin. C'est une petite correction men ɛandi s taɛrabt, ad wen-t-id-iniɣ, belli ilaq tafaska tadelsant n wurar tulawin, mačči n lxalat, axaṭer lxalat yella wawal n diri deg-s quelque part. Akka i t-id-nnan, d tulawin i t-id-yennan, dɣa la Maison de la Culture i t-id-nnan, deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer. Xedmeɣ reportage yiwen n lweqt i la chaîne Berbère Télévision. Imi tent-steqsaɣ, nnant-d ur d-qqar ara lxalat, ilaq ad d-iniɣ tulawin, tulawin. Voilà. Donc, tella tfaska-yakini n wurar tulawin, nekk ad t-rectifier. Donc, ilmend useggas de 1973. Tafaska-yakini, donc, tettili, c'est des groupes, tudrin, i tudrin, nnulfant-d trebbuyaɛ n tulawin i xeddmen akkagi, cennunt ccna n zik, ccna n tura, llant tid même anda i sent-xedmen les chaînes web, chaîne YouTube, llant tid même i d-isekcamen les chaînes YouTube-nni, sekcament-d idrimen, xaṭer aṭas i tent-ittwalin, mi ara twalim kra n ccna tulawin, à la manière traditionnelle, Ṭawes Arḥab, Sami, tizlatin icennun, ttawḍent walan-ten 2 imelyan, 3 imelyan n yemdanen i walan les vidéos-nni, xeddmen mise en scène timeqqranin di tudrin, cennun, umbeɛd ttaken-tent ar YouTube, di YouTube sekcament-d idrimen imeqqranen. Donc, tamezwarut, ttpartajin la culture-nneɣ, bien sûr, idles-nneɣ, mais en même temps, yella lmedxul deg-s, llant tulawin izemren ad xedment leqdic-akini. Tura, aṭas n yinaẓuren i yesɛan la chaîne YouTube, tuɣac-nsen xeddmen-tent dinna, sekcamen-asent-id, Sekcamen-d idrimen, ttwaxellaṣen ɣef wayakini, ladɣa wid yesɛan les comptes à l'étranger, ma sɛan un compte di Fransa neɣ, d-iṭṭef s devise ayen ara s-id-ifk YouTube pour chaque 1000 vues, sɛan jusqu'à 1 dollar. Xedmet leḥsab, voilà. Donc, aṭas n les chanteurs i lancin les chaînes-nsen, sekcamen-d, sɛan les vues, sekcamen-d idrimen i s ara ɛicen, n'ont pas besoin parfois de faire même des galas, llan kra, gar, yeɛni, les chaînes i walaɣ nejḥent mliḥ, rebḥent s waṭas, gar, amek i s-qqaren, gar les chaînes-agi, tella yiwet la chaîne, Yasmina, Yasmina, aṭas i yettwalin les vidéos-ines, les chants, akken ma tuɣac-is en général, aṭas i tent-itabaɛen, c'est une chaîne taqdimt, yernu xedmen-tt de façon professionnelle. Vraiment, c'est une chaîne réussie. Wala diɣenni, llan wiyiḍ i d-yesnulfan les chaînes, bdan ttalin, am Lewnis Ayt Mengellat, ça va, llan aṭas n wid i yellansin les chaînes, llan wid ur ssawḍen ara ad xedmen de bons clips neɣ ayen akkagi, sɛan des vues, tiswiɛin, tiswiɛin ça va, tiswiɛin xaṭi. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef wayakini. Nniɣ-awen aṭas n leqdicat i d-yettilin deg uxxam n yidles Mulud Mɛemmer, neɣ Mulud Mɛemmri. Ad d-iniɣ kan ass n 12 yennayer akini, c'est intéressant ad terzum ɣer Tirmitin. Tirmitin, mačči Tirmatin, surfet-iyi, ɣer tama n, amek i s-qqaren, At Buɣerdan. Donc le comité village taddart At Deḥman akked l'association n At Buɣerdan, Solidarité, Entraide et Fraternité. Donc mɛawanen aṭas n tamiwin, l'Assemblée populaire n wilaya, l'Assemblée populaire communale n Ɛsi Yusef, la direction de la culture Tizi Ouzou, la maison de jeunes n Ɛsi Yusef akked le groupe scout n Ɛsi Yusef, ad xedmen la troisième édition n festival neɣ tafaska ubernus Ḥali Ɛli di 12 ayama d 14 yennayer. Aṭas sɛan yiwen programme d annect-ilat, yiwen programme d lɛali, tzemrem ad terzum ar dihina, ad d-twalim tafaska-yakini ara idumen, donc, ass n 12, 13 akked 14 yennayer deg At Buɣerdan, deg At Buɣerdan, voilà, akked Ɛsi Yusef, Ɛsi Yusef, mačči Abi Yusef, Ɛsi Yusef, axaṭer llant ttemcabint cwiya kra n yismawen n tudrin. Donc, tzemrem ad terzum ar dihina. Lla diɣen Tirmitin i fi ruḥeɣ ad d-awiɣ awal, tella yiwet tejmilt ara rren dihina, di Tirmitin, deg unnar tɣiwant Azemmur Umeryem, ad as-rren tajmilt i Belḥsen Ɛli, le gardien, le fameux gardien n la JSK, yewweḍ leɛfu Rebbi 2021, ilul deg useggas 1938, u diɣenni ad rren tajmilt i Meɣrisi Rezqi, yewweḍ leɛfu Rebbi i 2020, ilul 1953, ad ten-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Donc, yella le tournoi-yakini, donc, en hommage i sin yuraren meɛrufen n la JSK. Voilà d acu ara d-iniɣ, ayen nniḍen, balak ad d-awiɣ, bon, newwi-d ɣef tafaska ubernus Ḥali Ɛli, yella diɣen di taddart n Taksabt, anda tadukla tadelsant Ameqyas ad texdem yiwen leqdic ass lexmis 12 yennayer, ad xedmen une exposition dinna di centre culturel i d-icebba Rebbi, neɣ di taddart akk ya Taksabt, dakini rrif n Irǧen. Donc ad xedmen une exposition, u diɣenni ad d-ilin l'animation, ad yili seksu, ma tebɣam ad terzum, ad yili exposition diɣenni deg umkan. Newwi-d wakini At Buyusef diɣenni, At Buyusef, tikkelt akini mačči Ɛessi Yusef, Ɛebbi Yusef, At Buyusef, anda le collectif des associations de la commune ad xedmen asfuggel n yennayer 2973, anda ad ilin iḍebbalen, une exposition, des conférences, akked le concours du meilleur plat. Di tama n Bgayet, Green Park Akeffadu ad yexdem, ad yili deg umkan-agi mi qqaren Green Park Akeffadu, ad yili ass n 12 yennayer ɣef 1, yiwet n tmeɣra anda ad yecnu Ɣiles Ziku, Baylac akked Ǧilali Ḥamama. Ad yili seksu d ubiṣar dinna, seksu d ubiṣar akked uyaziḍ. D acu kan, win yebɣan ad d-yekk dinna, ilaq ad ixelleṣ la somme symbolique n 25000. Di tama-s, tanaẓurt Tayaqut ad tecnu ass n lexmis akini ɣef ssaɛtin dakini deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer. Muḥemmed Ɛellawa, netta yettwaɛreḍ-d bac ad yecnu ass n 12 yennayer ɣef 4 n tmeddit di la salle OMS Lusif Ḥamani n Tizi Wezzu. C'est pour les familles, c'est gratuit. Muḥemmed Ɛellawa i d-yennan, nesla-yas, yewwi-d awal d yiwet la vidéo i d-texdem la, amek i s-qqaren, la page Facebook n ṛṛadyu n Tizi Wezzu, anda i d-yenna s lferḥ d ameqqran ara iɣenni i tikkelt tamezwarut yennayer di tmurt-is. Yenna-d: "Nekki ncennu di lɣerba lketṛa iseggasen iɛeddan." Takfarinas netta ad yecnu ass n 12, ass n lexmis, di La Coupole ɣef 6 n tmeddit, anda ad yecnu d acu dinna, la note tuli cwiya, 1500 dinar, donc 150000, d acu Takfarinas, c'est un grand artiste, ccna-ines daymen ḥemmlen-t aṭas n yemdanen, il mérite ayen ssuma i ixeddem, parce que l'organisation du gala-ines c'est professionnel, mačči kan d agiṭar ur t-tɛeddi, asṭenṭen kan ur tɛeddi, xaṭi, un orchestre, il y a effet sonore, effet scénique, mačči d kra, Takfarinas mačči d akellex. Voilà. Dakini, dima deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, Ɛli Meẓyan akked Ḥusin Weḥyun ad cnun ɣef ssaɛtin, dakini deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, ɛla ḥsab yiwet l'affiche i d-nwala, donc ass n 12, icebba-d Rebbi, ara yecnu Ɛli Meẓyan. Voilà, donc d acu i d-wwiɣ ass-akini comme information. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen yid-neɣ, i d-yeslan akkit yisallen-agi i d-newwi. Ur ẓriɣ ara ma ɛeǧben-awen, axaṭer, Muḥaǧu, lɛeslama-k, azul ula d keččini, walaɣ dinna Ɛebdelqader Ziyan yenna-d: "Beaucoup de pseudo-supporters sont déçus de l'arrivée de Mobilis car signe la fin des politiques." Enfin, ben, maɛlic, kul yiwen amek yettwali, a Mass Ziyan, winna-t walaɣ SDN yenna-d: "Vivement la venue de Mobilis, et aussi c'est une aubaine pour le club." Tanemmirt-nwen, a wid akk i d-yekkan dakini. Dalila Ouqassi, il n'y a ni Mobis, ni autre société. Cette direction veut juste gagner du temps pour s'assurer que la JSK tombe en deuxième division. Ah, non, non, xzu cciṭan, xzu cciṭan a tinnatent. Xzu cciṭan a tinnatent. J'espère que c'est du vrai ce qui se dit en ce moment, mais la direction qui parte le plus vite possible. Yenna-d, JSK l'identité, c'est bon, le bricolage, vive Mobilis, voilà. Hassan Seddiqi, à votre avis, monsieur Belkacemi, qui est responsable de cette catastrophe ? Ils sont tous responsables. Nekkini ɣur-i, lḥala-agi ɣur tewweḍ la JSK, d tiki akk deg-s. Tiki l'ancienne direction, la nouvelle direction. Tiki deg-s, parce que les choses ur ttwajirant ara de façon vraiment professionnelle ou dernière, de façon apaisée. Tura, nekki ad ttikiɣ i tkebbanit, une société. Ma walaɣ tettruḥ ad teɣli, le conseil d'administration, ad s-iniɣ ana rbeḥ, akka tettjiriḍ akken, ur teqbileɣ ara. Ad mobiliziɣ wiyaḍ, ad s-iniɣ ya ad nɛiwed. Awi-k-id, umbeɛd widak-nni, ma ilaq ad ten-tekkseḍ, widak-nni ad fehmen iman-nsen. Ma yella xedmen de mauvais résultats, bla inat. U diɣenni, ma kul yiwen ad tt-id-sadi, bac la JSK ad tuɣal, ad yuɣal majoritaire, ur d-iruḥ ara ad ixdem la JSK. Win i d-iruḥen yebɣa ad yuɣal majoritaire, donc iruḥ-d lmaṣaleḥ-is, ur d-iruḥ ara lmaṣaleḥ la JSK. La JSK, c'est un patrimoine de tout le monde. Amer d lebɣi, win d-iruḥen ar la JSK, mačči bac ad yerbeḥ, bac ad yejjiri, ad yesserbeḥ la JSK. Rrbeḥ, win yebɣan ad yerbeḥ idrimen neɣ ad yuqem, ad iruḥ ad yinvesti i lbaṭaṭa neɣ i ṭumaṭic neɣ deg wayen nniḍen. Il y a beaucoup de secteurs anda yezmer yiwen ad yerbeḥ, ad yawi idrimen, et cetera. I la JSK, leḥram, leḥram ad tekkatem ad trebḥem, wid ara yebɣun ad d-ruḥen ad jjiren la JSK, ad yekkat ad irbeḥ. Ad tt-yesserbeḥ, maɛlic ad yerbeḥ. Ad tt-yesserbeḥ, ad yesserbeḥ tarbaɛt, u ad yexdem s nneyya lɛali, ur yettqellib ara kan iman-is. Donc, tenniḍ-iyi-d qui est responsable, tout le monde est responsable. Ttikin akk. Les dettes, ttikin akk les dettes. Ttṣerrifen akk. Keččmen-d idrimen. Yeɛni ur d-keččmen ara, keččmen-d les sponsors, ttaken-d idrimen, ttuqamen. Amek i tessawḍeḍ ar wagi? Les recrutements, ɛǧabeɣ ad d-recruter un joueur, ur tvérifiyeḍ ara même pas ma yeblisi neɣ ayen. C'est pas normal. Ad s-tefkeḍ un salaire, arwaḥ barek telɛeb, ax, ax, ad k-fkeɣ aya d wiya. Non, il faut ad teẓreḍ belli c'est un très bon joueur pour la JSK. Mačči ad t-id-tawiḍ, mbeɛd ad yesseḥṣel tarbaɛt, xelleṣ-it aya d wiya, yernu il ne joue pas bien. Donc, icba-d Rebbi, yella wayen, aṭas n leḥwayeǧ i yettikin akk deg-s, lḥala-agi yettikin akk deg-s. Nekkini, je l'ai dit, chaque fois walaɣ yiwen yewwi-d des idées, bien sûr, ad d-awiɣ les idées-nni, ad wen-iniɣ hata d acu i d-yenna. Zzman, asmi uqbel ad d-yaweḍ Yarica, nniɣ-awen, d'ailleurs, imir i d-xedmen une campagne kra, nnan-d acu ɣef i txedmeḍ la publicité. Ur xdimeɣ ara la publicité, sliɣ belli Yarica yebɣa ad yekcem ar la JSK, ad yeṭṭef la JSK. Yenna-d ad yehder di Lheddaf TV. Donc, nniɣ-awen, ma tebɣam ad teslem d acu d lprogram-ines, ruḥet Lheddaf TV, ad twalim d acu ara d-yini. Mbeɛd, bien sûr, kul yiwen ad yekritiki, wa ad d-yini akka, wa ad d-yini akka. Mais il fallait qu'on informe, nekki d journaliste, il faut que j'informe. Ilaq ad wen-ssiwḍeɣ lexbar. Ma yeffeɣ-d kra, ilaq ad wen-t-in-ssufɣeɣ. Ad teslem. Melmi teslam, umbeɛd kul yiwen il est libre. Nekkini mi ara d-awiɣ lexbar, c'est pas pour vous orienter, ddu d wa neɣ qqim d wa neɣ. Mais lwaqiɛ, ilaq ad t-id-nini. Ma yella une direction texfeq i kac ḥaǧa, ad d-nini wacu i texfeq. L'ancienne direction iɛeddan sur le plan sportif, elle a réussi. sur le plan sportif, mais sur le plan de la gestion, icba-d Rebbi, aṭas iɣeblan i d-teǧǧa ɣer deffir, sur le plan de la communication, il y a beaucoup de problèmes. Sur le plan de la communication, cfiɣ-as zzman di radio n JSK, llan kra, c'est des extrémistes, ils se sont exprimés dinna. Ttaṭakin wiyaḍ, nekk aṭakin-iyi dinna, c'est pas normal. Donc, au plus dernier, la façon de s'exprimer vis-à-vis des adversaires, illa lḥudud, ilaq kul yiwen ad iqadder wayeḍ. C'est comme ça. Donc, voilà, d acu, wagi c'est un point de vue personnel, yezmer lḥal ɣelṭeɣ, yezmer lḥal sɛiɣ lḥeqq, nniɣ-t-id, ǧawbeɣ-d wakini i d-yewwin awal ɣef wayakini. Donc, voilà, ad neḥbes kan dakini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.